Ilitum Varmon pu kopi aphansi kipudam chinima? Varmon pu lamseng keplangdam lake havar lapen tomon. Ilitum Varmon arni kopisi klem nangji chinilo? Varmon arni pulote ilitum sonsuri asai pen malomso aphan che-okok pen thengpi thengphrang ke-e kesomdun nang, rong rup chepangthirdun nang. Athe ilitum arnivang ke thengpi thengphrang ke-e kesomji aphan apor ave mate apor chepipe. Lasonsi aningkanvang ta esomdunverlo pulote kevangjilang asengkan an kemesen avarmon an ke theklo. Lasonsi thengpi thengphrang ke-e kesom me adim an ke epon nangpo lapen kepangthir nangji adim an ta pangthirpon nangpo. Anlote pirthe adang sitame kemesen avarmon paman unpo. Varmon arni kepangthir asai dengleji. Varmon arni sitame kepangthir asai denglo pulote Varmon sitame ingthir-et, do mesenpo. Lasi Varmon arni sitame kepangthir asai kedengpon kenangsot do. Ilitum aphan Varmon ko-an akenangsot lapen kemesen avarmon avedet te ilitum reng unjima? Varmon ilitum aphan thedung akenangsot pinang. Varmon jongsi ave tangte ilitum kereng-et achethe kedo ason an labangso apirthe along do un-e mate avedetji. Ilitum kereng-et ason an ke Varmon pensi rengchot. Varmon pen ilitum kelong ason lake tomon, chethe, lang, me, theng, han an, hem rit lapen do-olang. Lapen Varmon sitame ilitum inghon ponpe mate ilitum kachiki ingnek plengple pulote virdetpo lapen ilitum sitame virdetpo. Tangte kemesen avarmon kapedoverji aphan kopisi klem nangji lapen klimsomar aphan Varmon alam than nangjima? Kemesen avarmon kapedoverji aphan ilitum sai amo chikirla nangpo. Rit asai katiki ington nangpo. Thengpi thengphrang kave adim esomdam nangpo. Longle phelang keraikong asai deng nangpo. Kepangthir asai dengver nangpo. Varmon akanghon alam achitak nangpo. Kereng-et achethe kedo api ason an inghon nangpo. Klimsomar aphan Varmon pen cherap alam than paklar nangpo. Anlote mo kevangjilang akai an Varmon aphan kanghon an doverpo. Lasonsi kevangjilang akai ke Varmon kemesen pen ok pran mesen pensi pirthe along chethe kedo api kereng-et api an dolongpo.